Saroan pamilya ni Tatay Felipe kan miisi daraga albay sa ginatos na pamilya na nag-ibakwar huli kan pag-aalboroto kan bulkan mayon. Sabi niya, dipisil ang sa indang sitwasyon sa evacuation center sa barangay Anislag. Alagad para sa iya, ang kawa ranin masasariga na suplayin maiinom na tubig ang sa indang pinakadakulang problema. Aminado si Tatay Felipe, handal siya sa helang na posibleng makuha sa pag-inom nin kontaminadong tubig. Urog ng daipan ninda aram kung hastano arin sinda matinir sa evacuation center. So tubig dito sa ako ni bakisan di. So di mineral kita na. Hindi naman aram kung ang siyempre hindi man magataw yan ng pike na mineral. Yan lang ang problema sa Erkin. Lalong nagkairi lang sukwa. Ang mga siring na problema ang pigaan daman ngunyan kan gobyerno probinsyal kan Albay. Urog ng tulong simana na sa evacuation center ang mga nag-ibakwar. Kaya naman pigaadalan ngunyan kung saan pwede magkuanin salbado asin bastanting supply nin may inom na tubig. Saro sa mga pigkukonsiderar kan Albay Provincial Health Office ang pagkuanin supply sa mga water refilling station. Sa matatabangan man sa negosyo ining mga refilling stations. And at the same time, ma-assure ta na ang tubig na pigiinom kan sa tuyong mga evacuees, ligtas dahil sinda magkakahelang. Dugang pa kan opisina, naporbara na ang siring na sistema kan taong 2018. Kung sa inan mga refilling station man ang nagsupply nin tubig sa mga evacuation center. As in da inanaitalang kaso nin helang, huli kan kontaminadong tubig. Pinagdoonan sa nakan opisina na maagi man liwat sa tamang proseso ang pagsupply ng tubig. May mga rekisito na kaipuan itaukan mga refilling station asin ang pinakaimportanteng kwalifikasyon dapat harani ini sa evacuation center. Actually, sa ngunyan, pigpupunan mi na po sa mga gabos na dokumentos na kaipuhan. Medyo, siyempre, aram naman po nindo sa gobyerno, kaipuhan pang mag-canvas, kaipuhan pang mga mag-agi po sa mga proseso na yan, data man po pwede na basta nasa nakita magkuaki refilling station, mag-deliver ka na mag-deliver na daing papeles. Baad pag-abot kan oras, mamroblema kita na dahi siya mabayadan. Habo tamang po mangyari so arog kaya na sitwasyon. Primerong semana kan bulan na Hulyo ang target na po nan oral daw na distribusyon ng tubig sa mga pamilyang nasa evacuation center. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.